Benih yang jatuh di pinggir jalan adalah orang yang mendengar. Tapi iblis datang dan merampas firman itu dari hati mereka, supaya mereka tidak diselamatkan. Benih yang jatuh di tanah berbatu adalah orang yang menerima firman Tuhan dengan gembira. Tapi mereka tidak berakar. Mereka hanya percaya sebentar. Dalam masa pencobaan, mereka murtad. Benih yang jatuh di antara duri adalah orang yang mendengar. Tetapi kekhawatiran, kekayaan, keserenukan hidup menghimpit mereka. Dan buah tidak pernah matang. Benih yang jatuh di tanah subur adalah orang yang mendengar firman Tuhan dan setia melakukannya. Mereka bertahan sehingga berbuah. Puji Tuhan. Di mana keimanmu? Saya suka yang ini. Berapa harganya? Nathan. Adakah awak dengar? Yesus datang. Dia datang di sini. Dia datang di luar kota. Jom kita ke sana. Ayo, mari. Maaf karena pukul kau, Benjamin. Maafkan saya. Guru, suruhlah mereka pulang, supaya mereka boleh pergi ke kampung-kampung yang berdekatan untuk mencari makanan dan juga tempat tinggal. Kau sendirilah memberi mereka makan. Kami hanya ada 5 roti dan 2 ikan. Mulialah Engkau ya Tuhan kami, Raja semesta alam, yang menghasilkan roti dari bumi. Wow. Menakjubkan. Kamu masih tidak percaya Yesus itu anak Allah? Awak dari mana?
Ayah, saya beritahu apa yang sebenar. Kami semua telah melihat Yesus. Kenapa? Saya masih tidak percaya walaupun saya lihat dengan mata sendiri. Dia buat 2 ikan dan beberapa keping roti cukup untuk dimakan oleh orang ramai. Siapa tahu, Jonathan, mungkin dia itulah Mesias. Jangan percaya cerita itu. Itu semua bohong. Apa harus kami buat? Apa yang dikatakan oleh Alkitab? Bagaimana engkau menafsirnya? Kasihlah Tuhanmu dengan segenap hatimu, segenap jiwamu, segenap kekuatanmu, dan akal budimu. Dan kasih jiranmu seperti diri sendiri. Engkau betul, buatlah ini dan engkau akan hidup. Siapakah jiranku? Ada seorang turun dari Yerusalem dan pergi ke Yeriko. Ia diserang oleh perempak. Ia dirampas, dipukul hingga separuh mati. Kebetulan ada seorang imam yang lalu di situ dan melihat orang itu. Tetapi ia meninggalkan orang itu begitu saja. Demikian juga seorang Lewi, dia datang melihat orang itu, tapi hanya melihat lalu meninggalkan orang itu. Tetapi seorang Samaria yang kebetulan lalu di jalan itu, bila dilihatnya hatinya dipenuhi oleh belas kasihan. Dia mendekatinya lalu membalut lukanya. Dia menaikkan orang itu ke atas keldainya dan membawanya ke rumah tumpangan. Keesokan harinya dia memberikan 2 keping uang perak kepada tuan rumah tumpangan itu dan berkata, "Rawatlah dia, apabila saya kembali saya akan membayar uang yang selebihnya." Siapakah di antara ketiga orang ini yang bertindak sebagai jiran terhadap orang yang telah dirumpak itu? Yang menunjukkan belas kasihan. Kau buatlah demikian. Ya, biarlah kanak-kanak datang kepadaku dan jangan halang mereka. Sebab orang semacam inilah akan menikmati kerajaan Tuhan. Sesiapa tidak menyambut kerajaan Tuhan seperti anak ini, tak akan memasukinya. Sesiapa menyambut anak ini demi namaku, menyambutku. Sesiapa menyambut aku, menyambut Tuhan yang mengutus aku. Sebab dia yang terkecil di antara kamu adalah yang terpenting. Hai, apa sedang berlaku? Yesus dari Nazaret sedang lalu di sini. Yesus, anak Daud, kasihanilah aku. Mungkin dia boleh melakukan sesuatu. Saya heran, awak pikir dia dapat membantu? Bagaimana itu? Ya, awak pikir dia dapat membantu? Apa yang kau ingin kulakukan? Aku ingin melihat semula. Lihatlah, imanmu menyambut engkau. Aku boleh lihat. Aku boleh lihat. Aku boleh lihat.